Бүгүн Албан аат уордьан толору кавалера, Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа Дмитрий Азарьевич Петров аатынан Ытык Күөл иккис нүөмэрдээх орто оскуолатыгар кини аатын үйэтитэ Сергей республикатааҕы ааҕыылар саҕаланнылар. Билин уурбуттар хаалбыт. Онон Дмитрий Ананьевич аатын үйэтэр сыаллаах үлэлэр барыта оскуола иһинэн буола тураллар. Итиигэ барытыгар ананан кэллэ. Уоннуттан араас улуустартан эмиэ кэлэн кыттыыны ылаллар. Бэһис Петровская ааҕыылар аһыллыбыттарынан олохтоох нэһилиэк салалтатын аатыттан эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Биһиги ыччаттарбыт Дмитрий Анатольевич Хорсун суолун өйдүү-саныы сылдьалларыгар уонна үйэтитэллэригэр ананар буолуҥ. Дмитрий Анатольевич Петров сэрии геройа. Быраатым бэйэтэ иитэн улаатыннарбыта. Уопсайа тэрээһиҥҥэ 194 кыттааччы Жиганскай, Амма, Мэҥэ Хаҥалас, Томпо, Кэбээйи, Чурапчы, Бүлүү, Мирнэй уонна Таатта улууһун оскуолаларыттан кыттыыны ыллылар. Дьэ, бу быйылгы юбилейдаах сүүрбэһис Петровскай ааҕыылар наһаа үчүгэй бара тураллар. Мин буоллаҕына мини-музей в чемодане диэн секцияҕа үлэлээтим. Онно буоллаҕына 14 кыттааччы баар. Бэһис кылаастар, алтыс кылаастар, ахсыс кылаастар. Наһаа үчүгэйдик көрдөрдүлэр, кэпсээтилэр. Онно наһаа сэдэх материаллаах оҕолор бааллар эбит ону. Олох көрөммүт, олох сөхтүбүт аҕай биһиги бары комиссияҕа үлэлээбит дьоннор туох буорах сыттаах суруктар, буорах сыттаах открыткалар кытта бааллар эриттэн кэлбит. Ону иһин көрөммүт наһаа сөхтүбүт, оннуттан оҕолор наһаа үчүгэй кэпсиир дьоҕурдара сайдыбыт, наһаа үчүгэйдик кэпсииллэр, боппуруостарга үчүгэй баайдык эппиэттииллэр эбит. Бу мин хос-хос эһээм Кириллин Тимофей Петрович сэриигэ дьэн госпитальга сылдьан суруйан ыыппыта. Бу оскуола коллектива бүгүн Петровскай ааҕыылар диэн геройбутугар анаммыт конференциялара сүүрбэһис төгүлүн ыытыллар. Музей чемодане диэн ааттааннар бу урукку көлүөнэ дьоммут, сэриигэ кыттыбыт дьоммут тыылга сэриини уһансыбыт биир дойдулаахтарбыт олохторун историятын көрдөрөр материаллары хомуйан оҕолор бу выставканы тэрийэннэр ордук күрэхтэһии буолла. Урукку ааспыт көлүөнэ бу сэриигэ кыттыытын тыылга хорсун үлэтин туһунан дьоҥҥо-сэргэҕэ билигин даҕаны элбэх материал баар, баар эбит. Ол курдук бу сэриигэ дьэ дьоммут барахсаттар дойдуларыгар суруйбут суруктара сорох дьоммут бу үөрэхтээх өттө сэриигэ дьон оннооҕор дневник суруналлар эбит. Онон история, кырдьыктаах история салҕаныа диэн бу оскуола коллективыгар үөрэнээччилэргэ, педколлективка ити инники үлэлэригэр үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт уонна бу кэлэн иһэр Кыайыы күнүнэн кэскилбитин ыччаттарбытын эҕэрдэлээн бары үтүөнү дьолу оргута баҕарабыт. Сочинение суруйдум военно-патриотическай темаҕа. Син үчүгэй суруйдум буолла. Манна бастакыгын кытта сылдьаҕын дуу, эбэтэр хаһыс да төгүлүҥ дуу? Бастыгым. Мин Айсаным, Чурапчы гимназиятыттан эрэббит. Оттон сочинениеҕа кытта кэлбитим. Бүгүҥҥү күҥҥэ бэһистэн саҕалаан сэттис кылааска диэри барыта сүүрбэччэҕэ чугаһыыр үлэни көрө олоробут. Оҕолор сүрдээх историяны аахпыттара биллэр, бэйэлэрин чугастык саныыр, адьас аттыларыгар баар эһэлэрин, эбэлэрин дьоруойдуу быһыыларын суруйбуттара киһини үөрдэр. Биһиги Ытык Күөлтэн уонча километр тэйиччи сытар Дмитрий Иванович Петров оҕо сааһа ааспыт алааһыгар Сулустаах эстафета уонна Сылгын саҕын ытыы күрэҕэр кэлэн турабыт. Дорооболорун Петровскай ааҕыылара быйыл бэсиһин ыытыллар. Так, онно буллаҕына бастаан Звездная эстафета диэн сүүрүү күрэхтэһиитэ буолар. Онтон буллаҕына ытыы күрэхтэһиитэ буолар. Кыыс уол буолан сүүрдүлэр. Бүгүҥҥү тэрээһини туох дии санаатыгыт? Наһаа интэриэһинэй, маннык тэрээһиннэр буолаллара наһаа үчүгэй дии саныыбын. Бүгүҥҥү Петровский тылларга сүүрдүбүт. Бүгүн сүүрбүппүт кэннэ бу хайаары сылдьан ытыыга бэлэмнэнэ сылдьан пристрелочнай ытыылар буола сылдьаллар. Бүгүн сүүрүүгэ иккис миэстэ буоллум. Ходит из наших жизней, наши родственники, участники. Онтукпуна хаан курдук хаалар диэн бу баччыгый күүстээх күүһү анаатах быһыы бэҕэтэ хаан тохтуута буолбутун кэпсиир. Оҕо историяны билиэхтээх буоллаачы. Сүүрбэһис сылын буолар дии, ол иһин билэттэн баран иһиэхтээх буоллаачы. Урут ханнык техниканан тугу техниканан кыайыыны уһансыбыттара индинаха военная техника баар этэ или ол онтон макеттары оҥорторобут Мен бу тэрээһиҥҥэ быйыл баскабын кытынабын. Биһи маһынан элбээн баран ракета оҥортохпут самолет. Биһи сессиябыт уруккута диэн онтон методическай рамкалаах лозугунан быһабыт военнай техниканы. Ити бу көрүммүт уже хаһыс сыһылын буолар. Үлэ кинаскитин хамаанда үлэ оҥоруохпун баҕарабыт. Хамаанда үлэ. Ота биирдии оскуолаттан икки оҕо кэлэр. Уонна биир оҕо куура чертежтуур, биир оҕо быһар, инде курдук. Оскуолабытыгар быйыл саҥа сүүрээн быһыытынан ыалдьыттарга, үөрэнээччилэргэ Дмитрий Ананьевич Петров олорон үлэлээн ааспыт сирдэринэн сылдьан төрдүс Б кылаас оҕолоро экскурсия тэрийдилэр. Дмитрий Иванович Петров хорсун быһыылары оҥорбута. Хорсун быһыы оҥорорго киһиэхэ ханнык хаачыстыба баар буолуохтаах дии саныыгытый? Хорсун быһыыны оҥорорго киһи дойдутугар бастатан туран дойдугар бэриниилээх буолуоххун наада, физически кыанар буолуоххун наада уонна оттон өй-санаа өттүнэн эмиэ бэлэмнээх буолуоххун наада дии саныыбын. Биһиги Дмитрий Иванович Петров биһиги бигэ төрөөбүт быраата. Кини биһиги төрөөбүт эдьиийдээх этэ Петрова Мария Ананьевна диэн. Кэргэн тахсан Будикин буолбута. Кинилэр хамаана Таастаах диэн туох алаас баар, ол алааска төрөөбүттэр Петровтар дьиэ кэргэттэригэр уонна кыра дьону тулайа хаалан хаалбыттар. Дмитрий Иванович баара буоһуттаах астааҕа үһү, онтон биһиги 15 саастаах. Иккиэн тулаайах хаалан бараннар Халатинскайдар диэн аймахтарга иитиллэ барбыттар. Ворошилов колхозка биһи ийэбитин доярканы ылбыттарыгар, онно быраатын илдьэ киирэн Ворошиловка олорбуттар. Онно Ворошиловка дояркалаан быраатын көрөн улаатыннарбыт. Төрдөн биир сыллаахха диэн сэриигэ Ворошиловтан барбыттар. Сэриигэ. Дмитрий Иванович, онно биһи аҕабыт Василий Михайлович. Быдьыккын Василий Михайлович туһунан кини эмиэ төрдөн икки сыллаахха сэриигэ баран баран ити билэргэ холуй билбэт күөл диэн улахан баайы күөлү биһи дьоммут били сэриигэ туораабыттар ити. Онно ол орону туораастахпына буомба буола түһэн, туораан иһэн дэлби луопсуҥҥа бары күннэстэн, ол иннинэ күөлү аҕыйах буоланнар харбаан туораабыттар. Билиҥҥи ыччаттар бэйэлэрин төрүччүлэрин үчүгэй үөтэхтэрин баҕарар.